Orashon di Santa Gertruda na honor di Pashon di Kristu. O Tata, Hesu-Kristu, Yu di e Dios bibu, permití mi ekspresá mi mes dilanti Bo ku henter mi kurason, ku e deseo ferviente i ku mi alma ku set, buskando solamente Bo dulsura i delisianan, pa asina mi mente i tur loke tin den mi, yen di antusiasmo, buska Bo so ku ta doño di bienaventuransa. O Dios di miserikòrdia, graba Bo heridanan den mi kurason ku Bo sanger presioso, pa mi por resa den nan Bo sufrimentu i Bo amor, pa asina e memoria di Bo heridanan por permanesé profundamente den mi kurason, pa mi kompashon pa Bo sufrimentu por move den mi i oumentá den mi Bo amor. Permití mi tambe despresiá tur otro kos, pa asina mi kurason por tin delisia den Bo so. Amén.